tourists, like the lands of the place for tourism as well. Not only the coming up on the stage, you will also have fun with various activities. มูลนิธินะครับ1 คนให้หลายคนรับสำหรับเป็นกองทุนช่วยเหลือผู้ป่วยสูงวัยที่ยากไร้ในการผ่าตัดตาต้อกระจกด้วยให้ผู้ป่วยได้กลับมามองเห็นอีกครั้งแล้วก็มีความสุขในการเห็นสีสันแห่งชีวิตอีกครั้งถือว่าได้ร่วมทำบุญด้วยกันในวันนี้ Ladies and gentlemen, not only the fantastic activities we have in Pattaya for you, you can become a big giver together. This would be the most important thing. It's not only the fun and happy days we will have here in the event, we also have greater chances to donate to fireworks special seat like our VIP guests. You have been one of the big giver also. And with food and beverage or participate of a special game such as sweepstake. All the earning will be donated to Ones for Life Foundation in order to aid the populations of miserable elderly contracted patients. Let's become a big giver together. And absolutely, once again, let me talk about our good collaborations among Thailand Insurance Public Company Limited, Pattaya City, Chonburi Provincial Administrative Organization special event for tonight. The event is already one of the greatest annual festivals of Pattaya City and also the greatest festivals of the world. And not only that, for this amazing event, it's a good collaboration between various organizations. For your fantastic moment right here will be happening at the Pattaya City. We will be mesmerized with the 4 stunning shows of sparkling fireworks display with spanning multimedia techniques under the concept Arts of Life, where the arts meet science. Feature fireworks from 4 countries including England, Germany, Italy and Spain. Don't miss out, ladies and gentlemen, for tonight will be your special memory will be happening here. We have much more for you. Don't miss out. แต่ตอนนี้เราก็ได้แนะนำกันไปหลายอย่างนะอย่างที่จูนบอกไปนะครับว่างานที่ยิ่งใหญ่นี้ฮะก็เต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความคิดสร้างสรรค์นะครับก็จัดขึ้นโดยการร่วมแรงร่วมใจนะครับแล้วก็รวมพลังการของบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับร่วมกับเมืองพัทยาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีและการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนั่นเองนะครับ We'll begin shortly for tonight, so stay tuned and stay with. แน่นอนครับว่าสีสันแห่งความสุขนะครับสุดตระการตาของเรานะจะสาดส่องไปทั่วฟ้าให้ได้ตื่นตาตื่นใจกันอีกบอกได้เลยว่าตอนนี้ก็ถือว่ากลายเป็นมหกรรมงานประจำปีอันยิ่งใหญ่ของเมืองพัทยาไปแล้วนะครับจูนครับอีก1 วงซับโยนะครับแน่นอนว่าเห็นแบบนี้พบกับคุณเจเจตรินอย่างแน่นอนค่ะวันนี้พี่เจเจตรินนะฮะก็มาสร้างความสุขให้กับทุกคนชาวพัทยาแล้วก็ทุกคนที่มาอยู่ที่นี่วันนี้ด้วยนะครับ And absolutely not only for the stunning sets of fireworks will happening just a few minutes away. Ladies and gentlemen, for tonight you will be experiencing the most fun experience will happening with our Thailand famous brand and artists will lock you up for tonight. Begin with the Seals and Kun Phim Bonggot and we will end up for tonight with a mini concert from the hip-hop artist Kun Jatalin. So don't miss out. We will lock you up throughout the night by here at Pattaya City with our special event. แน่นอนว่าจัดการใหญ่บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนนะครับประธานการจัดงานในครั้งนี้ให้เกียรติขึ้นกล่าวเปิดงานบนเวทีด้วยนะครับขอเสียงปรบมือรวมมือดังๆ Let's welcome the chairman of the event, Mr. Thamnupol Prakar, upon the stage. สวัสดีครับ Thailand Insurance has also arranged the CSR activity by inviting people who are willing to be the part of the giver by purchasing ticket in the special area or join the activity. At one of Life Foundation booth, the revenue from selling the tickets will be donated to the elderly patient fund. International Fireworks Festival Pattaya 2014. เสียงมาชาวพัทยาเสียงมา Let's welcome Mr. Ittipon Kunbun, Mayor of Pattaya City. Good evening, everyone. We now would like to invite all these guests come to celebrate 22 years anniversary of Thai Life Insurance together. The company had been bonded to the Thai people for 72 years, like the motto, to be people's trusted life partner. We are sure that the company will always bring the happiness to Thai people.
birthday to Thailand Insurance. Come to the main prize for the official opening ceremonies of Thailand Present International Fireworks Festival Pattaya 2014. One more time. Day to Thailand Insurance. Happy birthday to you. แม่พิธีกรก็ตกใจไปด้วยนะครับ โอ้โหมาเข้าหูเข้าหน้ากันเลย แน่นอนนะครับเฉลิมฉลองนะครบรอบ 72 ปีนะครับของบริษัทไทยประกันชีวิตเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอเรียนเชิญคณะผู้บริหารให้เกียรติอยู่บนเวทีสักครู่หนึ่งนะคะเพราะว่าเดี๋ยวช่วงนี้ Let's Gaze to be the witness of the official opening ceremonies of Thailand Present International Fireworks Festival Pattaya 2014. แน่นอนว่าขอส่วนร่วมนะฮะจากพี่น้องประชาชนชาวไทยที่อยู่ณที่นี่แล้วก็ชาวต่างชาติทุกคนด้วยนะครับให้นับถอยหลังไปพร้อมๆกันนะครับ Alright, ladies and gentlemen.